Beda, gua lihat sama ganteng-ganteng. Bang, rumah kejauh, rumah Belanda, pagar kawat, tiangnya besi. Bang, ini rombongan dari mana mau kemana lewat kampung sini kudu permisi. Berarti kalau kamu sini kudu pakai permisi. Gak kudu permisi mah kampung abang. Buset. Bang, kalau pagarnya kawat tiangnya besi belinya di pasar Keramat Jati. Ya. Mohon maaf sebelumnya ayah nggak pakai permisi, tadi datang pengantin mau abang terima dengan senang hati. Oh, jadi lu rombongan datang kemari mau diterima dengan senang hati? Iya. Buset deh. Bang, kalau makan buah kenari jangan abang telan sama biji-bijinya. Kalau dengan niat datang kemari gua pengen tahu apa hajatnya. Emang tuan rumah nggak ngasih tahu kemari mau ngapain? Gak belum dikasih tahu. Buset deh. Bang, gimana menurut sama biji-bijinya kalau kulitnya aja udah berduri? Ya. Kalau abang nanya apa aja, kalau bukan lantaran Pok Fitri kagak mungkin bicara pengantin ayah antar sampai kemari. Buset, lantaran siapa? Pok Fitri. Eh, di sini Pok Fitri banyak. Lo yang rias pengantin namanya Pok Fitri, yang tukang masak namanya Pok Fitri. Lu sebutin sama nama babanya. Siapa namanya? Nama kamu? Lu dengar sini kan? Namanya Bapak Edi. Bapak Edi, gua berarti anak juragan gua. Gak tahu, coba lu tanya sama juragan lu. Gua kagak salah abang nanam hari-hari, tapi sayang gak ada lampunya. Gak percuma nih pengantin datang kemari, tapi Pok Fitri udah dia gua yang punya. Buset, Pok Fitri udah yang punya. Lah, udah dia punya. Gimana bang? Aku mau nikah aja sama janda sebelah. Gimana? Kagak bisa gitu. Kenapa bisa kenalan dulu? Iba. Iba hanya tiga. Ada tiga, empat ya bang. Eh bang, kalau yang hari-hari nggak lampunya buru-buru abang pasangin. Ya. Biar kata Pok Fitri udah yang punya, tapi kalau juragan Iqbal udah demen, siapa yang bisa ngalangin? Buset, nggak ngatri dibilangin. Kagak ngerti. Oh, nggak. Udah habis puluhan triliunan buat acara beginian. Buset deh. Bang, lebih baik pergi ke Cikini daripada ke Senayan. Lebih baik Bang Iqbal angkat kaki dari sini daripada niat hajat dan nggak kesampaian. Angkat kaki kan? Angkat kaki. Angkat kaki bang. Dua lagi. Eh, tuh lihat. Gua mau pulang. Mau pulang. Iya. Buset, emang gimana mau Senayan apalagi Cikini? Kalau Bang Iqbal aja mampirnya di kampung rambutan. Ya. Bang Iqbal sekampungan gak bakal angkat kaki dari sini sebelum hadiahnya jadi kenyataan. Buset, nggak ngerti juga dibilangin. Eh, majelis pantang mundur kalau buat perempuan mah. Buset. Bang, ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Kalau pintu nggak ngizinin lu masuk sebelum lu penuhi persyaratannya. Oh, berarti masuk dalam sini kudu pakai syarat. Gak kudu pakai syarat, Bang. Tadi kata lu kuali kan? Iya. Eh bang, kalau makan kuali jangan lupa lu taruh ikan patin, ikan pari jangan lu matiin. Ya. Palang pintu minta syarat apa tolong sebutin, minta Ferrari dia yang beli. Buset. Kuat dia belinya itu. Eh jangan salah bang, dia tanahnya banyak. Di mana? Ada yang di kuku, di dahi, apa yang mana? Buset, itu daki. Daki mau dikiloin mahal. Bang, kuda lumping dari Tangerang ngedipin mata cari calon menantu. Pasang kuping lu biar terang, hadapin jago sini dulu satu persatu. Oh, berarti syaratnya cuma ngadepin jago sini satu persatu. Iya, Bang. Bintang lawan-lawannya itu 1001. Ya. Terlalu banyak lu punya jago nih, biar Bang Iqbal sendiri yang ngadepin satu persatu. Mari, Bang. Bang Iqbal bisa silat ini tuh. Eh jangan salah bang, setiap malam dia ngajar. Oh, ngajar silat. Pramuka. Pramuka. Wah, jago banget nih. Ya, sini. Sekarang. Buset deh. Nih, lu kenalin jago gua namanya Rojali, kulitnya hitam, matanya jeli. Musuh pantang dicari, kau di depan mata pantang buat dia lari. Oh, dia pantang lari. Pantang lari. Rojali, Rama Jarakuni. Minta muli memang. Coba gua lihat mana jago lu. Ini dia. Iya, mana jago lu? Oke, Rojali jago gua Asep. Mohon maaf bang, kalau di Keranggan orang pernah takut sama dia. Oh, kenapa? Bau. Tahu ketularan. Mana jagoan lu, Bang? Nah ini Lu. Eh bang, jalan-jalan ke Ciawi, pulangnya bareng Bengalan. Kalau lu ngapa anak Betawi, buka sedikit lu punya permainan. Iya, coba bang. Lu buka dah, lu buka dah. Musik, musik. Musik bang. Udah, segitu aja. Ntar nyontek lagi. Dikit banyak bayaran sama. Tuh kan, tunjukin kebolehan lu dong, yang udah ajarin di Banten. Iya. Oh, belajar silat itu di Banten. Eh bang, orang kurus dagang asinan, dagang sampai ke Tuban. Ya. Lu kenalin di jurus asli penghasilan warisan leluhur almarhum Bang Siban. Bang. Musik, Bang. Aduh, berhenti, mau potong gocap nih. Gimana ya? Gimana? Jangan lu beli kopi gitu ya. Jangan berhenti. Jangan berhenti ya, Bebe. Kayaknya nampar beneran, Bang. Nampar beneran. Gue dibayar pakai duit beneran dah. Udah lanjutin aja. Sombong banget. Lanjut ini. Lanjut, Bang. Kawan-kawan. Ayo, Bang, lu, Bang. Lah kalau lu begini, Bang. Lagi mana jago udah takut. Maju. Iqbal pulang. Udah sini aja, Bang, bayarannya cukup. Bang, kalau siang jangan nyalain lampu kan, kalau siang ada matahari. Jujur jawarannya dengan lampu, kalian mau ngelawan sendiri. Tuh, buset deh. Lu udah dibayar. Bayar sampai gocap ya. Iya. Bang, lagi suju kalau mendung dari sini. Ya. Biar kata jago budak kalah tapi itu sendiri bersih keras mau jadi. Buset, gak ngerti juga dibilangin. Pantang mundur. Kawan mendung di atas lilin, buru-buru abang payungin. Kalau Bang Iqbal gak ngerti dibilangin, terpaksa di hari gue yang ngalangin. Buset, Bang Iqbal rombongan dia halangin. Dan jangan kata rombongan Bang Iqbal, ya, rombongan presiden gue halangin. Bagaimana Bang Iqbal dihalangin kita? Lanjut aja terus. Bang percuma payung-payungin kalau dia udah kurangin. Ya. Bang Iqbal rombongan pantang gua tidak halangin, batang hidung bisa mau kencingin. Sombong banget lu. Mau kencingin lu. Kagak. Ini mana? Bang, kalau hujan bercampur angin, hati-hati lu masuk angin. Kalau batang hidung gue kencingin, pala lu bisa gue kantongin. Buset. Ah, Gua mau dikantongin. Emang mau kantong lu? Lah gue lanjutin kalau nggak mau. Kalau nanti omongannya, Bang lu kenalin nama gua Andi, penyanyi topan di kampung sini gua yang paling tampan. Ya. Bicara sama gua kudu yang sopan, ntar kalau lu gua bungkus pakai kain kapan. Sombong banget dia nih. Lah gua palang mundur, Le. Bang, di atas gonggo, di bawah gonggo, gonggo hitam jadi matiin. Di situ jago, nih ketemu jago, ya kita berantem buat buktiin. Buset, kalau lu perlu bukti. Aduh, bukti. Kalau rame-rame dalam kupu-kupu, penonton tepuk tangan biar rame palang pintu mau diadu. Apa, apa? Mau masuk mau ngapain? Mau masuk. Ngapain? Oh, duduk di bangku pelaminan. Mau duduk di bangku pelaminan? Iya, Bang. Bangkunya gua patah-patahin. Mau duduk di ambal. Duduk di hamba. Iya. Hambalnya gua gulung. Mau duduk di ubin. Ubinnya gua bongkar. Mau pulang. Udah urus sama pulang. Udah pulang mau ngapain? Gua capek-capek berantem nyuruh pulang. Eh, tar dulu, sebelumnya gua tanya, emang lu siapa? Jalan-jalan. Cakep. Pulang-pulang ke sore. Cakep. Eh, Bang, gua kenalin. Hai, Robi. Hamid dari Rawa Bebek. Iya, namanya Hamid dari Rawa Bebek. Iya, Bang. Eh, anak kancil dari pasar Minggu. Makan sate ya jangan malu-malu. Masih kecil jangan ragu. Mending lu pulang, lu bete sama malu. Kancil, seorang kancil. Cakep. Anak kancil bawa pulang. Cakep. Kecil, seorang kecil. Kecil jago main pukulan. Dari kecil jago main pukulan. Iya, Bang. Oh, coba lu kasih tau permainan lu kayak gimana kalau jago main pukulan. Sih. Lah, ada apaan lagi kalau ibu pakai berhenti? Kok merah? Iya. Pakai motor. Kenapa jadi berhenti? Makanya sahur dulu. Kita sawer, oh, no. Ini nyiapin loh. Ya, nah, udah sawer, alhamdulillah ya. Ya Allah, makasih ya Bu. Ntar kita bagi dua ya. No, ibu mau nyawer loh. No, ya Allah. Iya, Bu. Yang ngasih ya Bu kali. Besok ikut lagi, Bang. Ya. Nah, no, di dalam orang ibu mau kasih loh, ibu bilangnya kali halunya. Iya. Boleh, Bu. Cantik banget ya. Ya, GR Jawa ketemu cewek. Ibunya motor doang masih kagak. Gua tahu di sini ada jagoannya. Eh, lu jagoan, Bang. Ya iya, gua jagoannya. Kapan, Bang? Nih, kalau lu jago sini Bang katanya. Apa? Jongkok. Yang jongkok apaan? Emang kecil jongkok berantem? Dinaikin. Apa? Enggak. Apa? Ini berapa? Satu, Eh, dua, nih. tiga. Itu jago lu. Emang kayak gua bisa. Gua udah nemploknya kita oke. Ini rombongan musuh. Iya, itu Lu nemplok ke sini. Itu bukan temen nih kalau nemplok ke ini. Pantes lah itu musuh. Gua kesel banget lama-lama nih, Bang. Dia megang golok, lu megang golok. Tuh. Ini bisa begini. Coba. Coba. Wih. Begini bisa. Wih. Jangan apa? Bisa nggak? Coba lempar, lempar. Kagak bisa. Kagak bisa. Iya.